Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, sa amare phralenđe, kata tumaro phralo Ebu Ejub. Inšallah, bine ka šara sar e phralen, inšallah, bine te aven amencar tro družina pe. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, sa amare phralenđe, kata tumaro phralo Ebu Ejub. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبد الله ورسوله. وصلوات الله وسلامه عليكم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وذريته في البيت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأصحابه وأزواجه من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله. اللهم انفعني بما علمتني وانفعني وزدني علما. ربنا لا تزغ قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إلا شئت سهلا. وأنت الله مولانا في الدنيا والآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واثق من القول والعمل. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, sa amare phralenđe, kata tumaro phralo. Ćerdam lafi okoja nedelja katar jekh situacija između amari populacija, o džahiluko. O džahiluko si but opasno e narodose. Sose manuša trudin pe, borin pe, thaj nadin pe. Znači, trud, borin pe, moćin pi snaga, thaj nadin pe an buća pogrešno. E golese si o džahiluko opasno. Sose? Čhol tu te nadi tu an buća so tu ićare uzdaj najgova. Čhol tu te hasari i moć ćiri an buća so posle ka haćare kasno kaj džili ći snaga za džabet. Čhol tu te trudi tut. Znači, hasare moć, snaga, nadi tut an buća kaj o manuš ni pindžarol. Džahil, avol će kataro lafi ignorant, naj uvreda. Postojisarol, na primer, džahil so ni pindžarol neki stvari, si opasno, ama kase? Pese. A si džahil so si šteta pese hem averenđe. O džahiluko e manušesko anol le te hasarol vi kava sveto, thaj vi okova sveto, thaj te bi avol kaznimo vi ano hem maj deredžeti jak. Sose? O Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem prenosili jekh hadisi, phenol: Hasardo, kaj hasarda korkore pe, jekh drom. Posle palem phenol, hasardo sigova ke hasarda korkore pe. Palem liparol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, neka ovol hasardo gova ko dičhol te hasarol korkore pe. Znači, anglal goda, o muhabeti lengo sasa na aver načanje. Znači, na primer, kana vaćare khanikase te ave hasardo, znači, san te phene te avol jekh vrsta, te ni avol le bereket ano životo, te ni avol le jekh uživanje, te haratil pe nikadan po životo ko jekh manuš. Sallallahu alejhi ve sellem. Ko si gova manuš kej si hasardo? Kej hasarda pe. Phenol gova ko ladžal te pučol, te bisičol. A there sahabi ridvanullahi ačhile. Gova ko ladžal te pučol, te bisičol buča so si hajri lese, an lesko imani, an lesko dini, te bi uspisarol an po životo. Savo muhabeti ka avol e manušengo kan ka peren ano džehenemo? Ka phenen: Rabbi, ni džanglan? Ja ka phenen: Džanglan, ama ni mislisardam kaj sas agjaar. Ja ka avol len muhabeti: Džangla ma, ama naj sama maškar gola kaj ćerde agjaar, sar tu phendan, Rabbi. O Allah Azze ve Dželle ano Kur'ano phenol amenđe, an jekh ajeti, sar phenol amaro Allah subhanahu ve teala, ani sura En-Nisa, aj oštarto sura e Kur'anosi, ano ajeti 61, o Allah Azze ve Dželle phenol amenđe: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Kana phenol pe lenđe: Aven angova so akharol tumen o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, thaj so o Allah objavisarda. Između lende ka diše but manuša crden pe. Crden pe. Thaj manđon te duron tutar. Ja Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kan ka tu ka vaćare lenđe: Hajden ano muhabeti Allahesko, kaj objavisarda tumenđe. Hajden ani praksa mungri, ani sunna e pejgamberesi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, but manuša ka crden pe. Ka crden pe katar o Kur'ano thaj sunna ćiri, ja Muhammed. Sose? O munafik aračhol la phari religija. Našti te šuna kava, našti te ha kate, našti te phire kate, našti te kere, a sa burura mafijašura. Našti pratikirin o Kur'ano. Sose? Dža pučen o insano, kaj si le 300 kile, thulilo, thaj čhul lese ande jekh mangro te hal, thaj puč le dali šaj te crdol pe kataro hape. Ka phenol će našti. A puč le dali ćerol lačhe korkore pese, ka phenol će na. Na svarda korkore pe. Mangav te ni hav, ama našti te čhadjav. Našti te blokiriv korkore man. Sose? I želja e manušese preterilo o manuš an pi želja dok ni tasavol korkore pe thaj mudarol korkore pe. E athere vi te manđol te ačhadol katar goja želja te ni ćerol više bol buča, naštil više te crdol pe palpale. Našti više te crdol pe palpale. Te bi razumija ano mentaliteti amaro, ka razumile sar phenol pe, kana manuš huljol na primer, džahilski mentaliteti phenen, kana huljol te crdol o horo, naštil te više te, pajni žavršile, naštil te crdol pe. A istina e manušese anen le ano propast. Manuš izberisarol između znanje thaj želja piri, lol maj but i želja, znanje i želja pojavil pe. A so čhinavol i želja e manušese, kana posetil pe o robo Allahesko ke buča so uništini želja. Na primer, amaro sallallahu alejhi ve sellem phenol amenđe, kana osetin kaj but želje si tumen, thaj uživin pi dunjaja, naštin te ispravisaren korkore tumen, te irin tumen palpale pe Allahesko drom, na primer, posetin tumen ke goja so čhinavol e želje. Ja Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem, so si goja ke čhinavol e želje manušese? Posetin tumen ko meripe. Posetin tumen o uživanje limoresko kan ka manuš ka dol. E athere phenda goja si o iljačo e manušese te čhinavol i želja lesi. Manuš, kana si le lesi želja, sose si džahil, ni pindžarol piro dušmano. A o Allah azze ve dželle phenol ano Kur'an: Ja ibni Adem, ahaddi ilejkum ve la ta'budu šejtan, inne šejtane aduven lil insan mubin. O Ademese čhave, ma obožine šejtano. Sose phenda o Allah, ma obožine šejtano? Sose? Phenol o Ibni Kajjim Dževzija rahmetullah alejhi, ani knjiga Medaru Salihin, ano robo Allahesko pojavil pe jekh muhabeti kaj si nalazime duj muhabetora pojavil pe. Jekh kataro meljače avol, jekh avol lese kataro šejtan. Kana o robo Allahesko pašol maj but ano ibadeti pašo Allah, znači amen ka roda inšallah binja i sura Al-Ghafir, sura Al-Ghafir, sura Al-Muminun. Primer, keda račhol tumenđe upral o ajeti, o Allah azze ve dželle prenosila amenđe jekh hadisi kaj o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, kana o robo Allahesko džala ano harami, e meljača den le arman. Crden pe lestar. Kana o robo Allahesko iril pe ko Allah, e meljača ćeren lese dovava, thaj roden oprost ko Allah azze ve dželle lese, te bi o Allah azze ve dželle oprostil lese. Amen akate, ani sura Al-Ghafir, o Allah azze ve dželle phenol amenđe, samo te račhol upral. O Allah azze ve dželle, na primer, vaćarol amenđe e ko si utrujal o arši Allahesko, znači, phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, e meljača ićaren o arši Allahesko, thaj ćeren dovava e vernikonenđe, kaj falin pe, ćeren ibadeti, mon roden oprost, phenen lenđe: Ja Rab, oprosti lese. Ja Rab, oprosti lese. Ma kana o robo Allahesko cordol pe, thaj cordol pe kataro ibadeti, thaj durol, athere e meljača den le arman, ka ćeren avali, phralalen, sose but ajetora hamisajle manđe, sose hamil pe manđe ani istorija. Ćeren dovava, tuj vaćaren. Kaj vaćarol amenđe o Allah azze ve dželle: Phenol: الذين يحملون العرش ومن حوله بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء ورحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Athere e melača vaćaren, gola koj ćaren o arši Allahesko, roden thaj vaćaren e Allahese. Znači, melača vaćaren e Allahese. Phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jekh melači, von si ohto melača specijalno so ićaren i škomba e Allahesi. Škomba, naj sar mislisara amen, ma sar džanol o Allah. Ama amen ka phena te bi svati kaj vi Allahesi le jekh škomba, kaj o Allah azze ve dželle naj potrebno te bešol pe late, ama vov si kraljo, ćerdala pe sem pe ćefestar. Mangla vi vov, mangla te avol goja škomba, thaj ćerdala pe sem. E akana, goja škomba ićaren la ohto melača. Telal ićaren la, znači pe dume ićaren goja škomba roktar Allahese, ićaren o arši Allahesko. Phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jekh melači katar gola, katar o kan lesko, dži ke zeja, znači katar o kan, katar kava o kan lesko, dži tele ke zeja si 400 rastol po gra, te bi avol katar o dumo dži ko kan, katar o kan dži ko dumo. 400 kilometri. Samo katar o kan dži ko dumo. Posle katar o kan dži ko dumo, znači, 400 te džal, 400 te, 4 milja boš, na 4 kilometri, subhanallah. Na. Va, 400 kilometri, prvo, znači, prilika phenda o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, andar i Meka ani Medina ni džangljo pe tačno, sose phenda i razlika između lesko kan, thaj katar tele o dumo si sar kana andar i Čaba ani Medina, phenda. 400 kilometri ja 500, tačno ni džangljo pe, ja 400 ja 500 kilometri prilika gothe si, manuš kaj trubul te prastol po gra katar o kava kan dži tele ko dumo. E akana, mungre kamle phrala ano din Allahesko. E melača ćeren dova, phenen: O Gospodari amaro. Vaćaren. Gola koj ićaren o arši, sar phenol o Allah azze ve dželle: الذين يحملون العرش حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون. Gola koj ićaren o arši Allahesko, o krugosto, von roden oprost. Znači, si ohto melača so ićaren o arši. Plus ohto redora, znači, phralalen, pajni bijasarol o phral, znači, prvi redo, na primer, an kaja tačka si o arši, znači, i fotelja. Kate. E akana si jekh redo melača. Akana si jekh aver redo melača, aver redo melača, znači, ohto redora melača, znači, ohto, znači, kate si o arši thaj ohto melača so ićaren o arši Allahesko. E akana si jekh redo melača, jekh aver redo melača, jekh aver redo melača, jekh aver redo melača, ohto redora melača. Znači, ohto krugora melača so zahvalinen e Allahe thaj ćeren non stop ibadeti Allahe subhanehu ve teala. Thaj posetinen e Allahe ko rahmeti. Sar phenol o Allah azze ve dželle ano Kur'ano: الذين يحملون العرش, gola koj ićaren o arši, thaj gola so si trujal o Allah i melača, subhanallah, يسبحون بحمد ربهم, zahvalinen e Allahe subhanehu ve teala, ويؤمنون به ويستغفرون, thaj vernikonenđe roden oprost. Thaj vaćaren: Paćanan leste, verujnan o Allah. Thaj roden oprost e vernikonenđe. Tuj vaćaren: ربنا وكل شيء رحمة وعلما. O Allah, ančo rahmeti, naj znanje kaj tu ni učhare čire rahmetesa. So znači? Naj znanje kaj postojil pe kaj dunjaja kaj o Allah ni mukla le pire rahmetesi. Na primer, manuš rovol pe kataro čorbipe, ekzempl, jekh primer. Phare si lese te izdržil o čoripe, phare si lese te i bok, na primer, sa kala buča. Ama o Allah Azze ve Dželle phenol, sa me rahmetese, najbuči so me ni učharava ano znanje. E akana, o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda: O Allah Azze ve Dželle me ummete, thaj svako verniko ko pačal ano Allah, thaj verujl ano sudnjo dive, o Allah ka iskušil le. Este čhol le ani proba. Este iskušisarol le kas o Allah Azze ve Dželle manđol iskušil le kaja dunjaja, te ni bi kaznil le ano ahireti. Razumisarden tumen, phralalen? O Allah iskušisarol pire rahmetese. وعلما ست كل شيء رحمة. Ja Allah, tuće rahmetese sa učhare o znanje. O Allah rahmet. So de manušen šunden o Allah rahmeti. A dali on razumisarde so značilo rahmeti Allahesko? Manuš so da šunden tumen kaj rovol pe katar piro čoripe. A o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, o Allah Azze ve Dželle kas kamol iskušisarol le kaja dunjaja, ta pale phenol, o čoro este huljol ano dženeti se dovoljno sasa lese iskušenje katar o Allah i bok kaj sasa čoro. Ja Rabbi Allah. E čore o Allah Azze ve Dželle nagradilo dženeti. Zbog lesko iskušenje. O čoripe si iskušenje. E akana. O Allah Azze ve Dželle ni kaznil pire robo, sar phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, duj droma. O Allah ni kaznil pire robo duj droma. Ja ka kaznil le, iskušisarol le i kazna lesi pretvorila lese ano iskušenje, te bi duravol lestar lese džunajra, te bi zbog o iskušenje, o Allah Azze ve Dželle ni kaznil le ani dunjaja te čhol le ano dženeti. Znači, vernikose, i kazna e Allahesi pretvorila lese ano iskušenje. Kaj nasvalipe, kaj iskušenje so si le ano životo, ta o Allah Azze ve Dželle prema gova iskušenje, lesko strpljenje, lesi situacija so načhola piro iskušenje, sa e meljača škurin lese, dok o Allah Azze ve Dželle ni nagradil le o dženeti. Prenosil pe. Ano jekh hadis sahih, katar sa e ulema so prenosin, e meljača bešen anglo Allah Azze ve Dželle te phenen: Ja Rab, o filano andan te le, te čhol le jekh iskušenje. A tere o Allah Azze ve Dželle phenol: Va, dža hulen tele, dičhen mo robo so vaćarol mandar. Hulile tele meljača thaj bešen, thaj o Allah Azze ve Dželle phenol lenđe: Bešen paše mo robo thaj ašunen sa so vaćarol. A tere ka pučhav tumen lestar. A tere meljača hulen tele, dičhen jekh robo Allahesko, vov tuj phenol: Subhanallah, velhamdulillah, Allahestar, katar o Allah vake leste kaj ili amen. Inna lillahi ve inna ilejhi radžiun. Allahumme eđurni fi musibeti ve ahlif li hajren minha. O Allah, katar kava musibeti so tu andan manđe, de ma samo hajri katar kaja situacija mungri. A tere e meljača šunen thaj irin pe ko Allah. Pučhol len o Allah. O Allah već džanol. Pučhol len o Allah Azze ve Dželle: Sar arakhen me robo? Arakhlam će robo, Rabbi, tuj zahvalil tut. Tuj rodol strpljenje am piro iskušenje. Te ni vaćarda khanči mo robo džungale mandar? Na. Ni vaćarda khanči, samo zahvalil tut. O tumen meljačalen. Džan ano dženeti, thaj ćeren ano dženeti me robosi jekh ćher kaj akhandol i zahvala Allahesi. Velhamd. Ano dženeti estavol jekh ćhera kaj akhandon elhamd. E gola čhera o Allah te del len pire robonenđe kaj si zahvalni katar piro situacija so Allah azze ve dželle bičhalda lenđe. Thaj phenol lenđe o Allah azze ve dželle. Kana me vaćardem o Allah već džanol, ama pučol pire melačonen, but manuša phenen, e sar o Allah azze ve dželle džanol, ama pučol e melačen kana vo već džanol? O Allah azze ve dželle e melačonen stvorisarda len sar svedokora protiv amende. O Allah azze ve dželle, te bi avol o robo, thaj o Allah azze ve dželle između maškar peste te sudil le o Allah, ka phenol o robo, vallahi Rabbi, nepravda ćerdan manđe. Naj agjaar, sose, dali si tačno kaj o robo Allahesko rovol pe vi katar o Allah, thaj avol o vreme kaj akušol vi Allahe, kana o Allah azze ve dželle bičhalol lese khanči an piro životo? Va. Va. Jathar o Allah azze ve dželle so phenol? Oven svedokora o melačalen mungre, kaj me djem me robo mo rahmeti, thaj čhutem le ano dženeti, kaj vo zahvalisarda ma. O Allah azze ve dželle stvorisarda e melačen te bi aven svedokora između amende thaj o Allah. Ka o Allah ka pučol le, o mo robo, ćerdan agjaar? Na, vallahi Rabbi, me ni ćerdem, vallahi. A si agjaar, ašta harta kale filano, afta, aven ta karinga, ke te bi, dali o robo ćerda agjaar? Vallahi Rabbi, amen sama sa gothe dikhlam le, kava manuš ćerda agjaar, škurisardam vi akate si amenđe škurimo, me ni džanav so vaćerol andar po muj. Razumisarden ma, mungre kamle phrala ano din Allahesko. E golese o Allah azze ve dželle phenol, kaj vaćaren: يسبح بحمده ويؤمنون به ويستغفر للذنب, znači, roden o oprost e vernikonenđe, thaj vaćaren: وكل شيء رحمة, tu kaj učhare Allah čiro rahmeti, sa. Celo znanje. So znači kate, so šaj te razumisara kate kana phenen: ورحمة كل شيء رحمة علما. Sa tu Allah čiro, sa o znanje, tu čire znanjesa džane, tu učhare rahmetese. Sose? O Allah džanol, o Allah azze ve dželle phenol: وكل أجال من قضاء. Amen huljardam o kaderi, škurisarda le o Allah azze ve dželle. Škurisarda so trubul o manuš te ćerol, škurisarda o Allah azze ve dželle so trubul o manuš te hal, save buća trubul ćerol, dali ka avol verniko, dali ka avol neverniko. Ama o Allah azze ve dželle phenol, e melača posetin le, ja Allah, o rahmeti čiro učharol sa o znanje čiro. O rahmeti čiro učharol celo znanje, Allah, so tu džane. So značil? O Allah azze ve dželle pisosarda šedidul ikab, so kaznil. Ama o Allah azze ve dželle phenda el Gafur. So si el Gafur? O Allah azze ve dželle pajni kaznil pe robo, ašarol te bi rodol lestar te oprostil lese. Vallahi, subhanallah, savo Allah si amen, vallahi, Rabbi. Ja Rabbi Allah, oprostisar amenđe, vallahi, se but greške ćerdam prema tute, ja Rabbi Allah. Oprosti amenđe, ja Rabbi. O Allah azze ve dželle rodol katar piro robo, ako grešisarda jekh bući, dičhol khanči kaj te ispravil le, te upravdil le. Te ni kaznil le. A there melača phenen: Rabbi, oprostisar e vernikonenđe. وللذين تابوا واتبعوا. Akana tebu, ja Allah. Gola tebu, واتبعوا, kala o lafi, na primer, tebu značil jekh, ma dičhen akana, te objasniv tumenđe kaj te razumisajen. Manuš lol i drama, si le nijeti te ćerol jekh drom. Dola ni drama, vozil, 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 to posle mi iznenadno iril pe palpale. Ni mangla više gov drom te džal, ama iril pe palpale pe dramasa. Gova značil teuba. Manuš sasa li nijeti te ćerol jekh harami, jekh greška, šaj sarol te čerol, ama baš kana trubul te čerol, voviril pe palpale. Ni čerol le. E ather o Allah Azze ve Dželle phenol, oprostisar lenđe, ja Rabbi, gola ko si teuba, baš kana šaj te čeren jekh buči, vono hat tele čiro, irin pe palpale. Sose tu san el Tevvab. Kana tu duro katar čo robo, zbog lesko thulipe šoro, zbog lesko nevernipe, thaj ov okrenil pe prema tute, rodol tu, ja Rab, tu san gova ka iri tu prema leste. So znači sarol kava, kana ka objasnisal tumenđe, maj lačhon phral. Si amen jekh amal. Gova amal non stop phenol će žaliv tu, vallahi, ahi, o Allah, tari Allahesko voliv tu, tu san mo phral, tu san kova, ha pije lesa, uživi lesa, kova. Grešisare jekh buči prema leste, vo phenol će na, vallahi, tu oda džive naj sa mo phral, phenel će ma džalali, vo vas ni dičhol tu bare godžako, subhanallah, razumisaj. Znači, so značil? Ni okrenil pe više prema tute. Sose lesko nefsi naj le teubate. Ni okrenil po nefsi više prema gova manuš kaj mangla le. A o Allah Azze ve Dželle si el Tevvab, lesko 99 alava si el Tevvab, gova so okrenil pe prema pe robora kana roden lestar ane dovave, kana falin pe ano ibadeti, kana čeren e Allahese subhanahu ve teala roden piro rizk, pomoć, o Allah podržil len. Athere Allah Azze ve Dželle phenol, kaj e melača dola me znanje roden ane dovave phenen: Ja Rab, lillezine tabu vettebe'u sebileke vekihim azabel džahim. O Allah, kogod ka okrenil pe ani toba prema tute, thaj ni iril pe palpale, prema piro džahiluko, znači iril pe ke tute iskreno, iri tu vi tu prema leste, ja Rabbi. Oprostisar lese, spasisar le katar e dženemosi jag. Dok si ka irisajlo robo prema o Allah. Spasisar len, vekihim azabel džahim. El džahim značil šporeti. Naj sar o šporeti so amen razumi pi dunja, ama o šporeti so Allah mangla te čerol, jekh than ano dženemo kaj akhar džehennem, znači akhardol džahima. Znači džahima si jekh than so si para čiradi, so znači sar olo narodo si gothe sar jekh vrsta šporeti ke čhol len o Allah Azze ve Dželle, sar o Allah džanol, thaj gothe phabon. E akana, sa prenosil pe ani aver rivajeti, isi jekh than kaj o Allah Azze ve Dželle čerda, kaj gothe te peren vi e manuša, vi e džuvleđa, vi sa e manuša so čerde, na primer, zinjaluko, kala buča, von te čhol len o Allah Azze ve Dželle gova šporeti, thaj te phabarol len sa zajedno. Sar akana jekh vrsta tindžira. Sar akana jekh tindžira, kaj čirol gothe andre, thaj phabarol len o Allah Azze ve Dželle, tuj reškol pe pi jag. Allahu alem teala. O Allah džanol maj lačhe i situacija sar ka ovol ano koja dunjaja. Znači, amenđe kate vaćarol džahima, azaba džahim, džahim, znači, arakh len, ja Rab, katar i fljaka e šporetesi. Znači, i fljaka fornače, amen šaj te vaćara, na primer, dičhen phralalen, ka objasnil tumenđe phral. Romane te prevodisara but phare si. Sose našti te araće tačno i o muhabeti. Te bi amen objasnisara naj šporeti pravilno. Sose. Isi razne vrste, amen vaćara šporeti. Ama te bi o manuš kaj ćerol o mangro. Kana sanjarol o mangro. Thaj lol o mangro jekh vreme, naj akana kava me kana vaćarav šporeti, tumari godži džal ko šporeti električno. Naj agjaar. Anglal jekh vreme, naj sa šporetora električne. Anglal goda o manuš ćerola sa e mangre, čhola len pe jekh tabla, thaj čhola len ano jekh fura. Znači, arakh len, ja Rabbi Allah, katar e kazna e furači. Znači, fura si, kaj si jekh sar har, thaj phabol i jag. E če len e meljaca samo čhon len andre. Znači, arakh len, ja Rabbi Allah, katar i kazna e furači e džehnemosi. Inšallah, bi ne phralen ka čeren ma džalali, ako phral pogrešno prevodisarda. Znači, e melača roden oprost, phenen: Rabbi, arakh len katar i fura e džehnemosi. Posle nastavin, phenen: ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Šunen akana but lačhe, o phralalen. Se izgleda mi tumen si tumen aver buča maj bitno, se te šunen kaj phrale te vaćarol tumen džekanči, kaj te bi crdol tumen kataro džahiluko, ba, te šej sardam, se vallahi o čalo me romengo, čak e planine phađol, subhanallah. O čalo mi thaj o kiber e narodosko, subhanallah, e planine. Katar von phiren me kate o čher tresol pe mande katar, subhanallah, o čalo mi amare narodosko. Thaj plus, si len znanje te raspravin pe, te opravdin pe, te mothodon pe, naj len e kapka ladžo koj si angle lende. ومن صلح. Ja Rabbi Allah, čhuv len ano dženeti Eden. Ane baščave jekh stepeno e dženetesko akhardol Eden. Thaj lenđe daden, lenđe hanumen, lengo poreklo savesesa pevačora. Allahu ekber. E, subhanallah, pevači li pardame džano Kur'an. Na, na. Savosasa binamazesko. Binamazesko. Na, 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 bre, bojo, naj binamazesko, subhanallah. Aš ka prevodile maj lačhe, maj lačhe ka prevodile, ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Kogod katar lenđe dada, lenđe hanume, lengo poreklo so pojavisalo, znači o babo, dado, čhavo, e nipora, sesa salihinora, ومن صلح، صلح، salihin. So značil salihin? Salihin si rob Allahesko kaj falil pe pandž vakti namaz. Pačal ano Allah. Verujil ane pejgambere Allahesi. Verujil ano suđenje, ano sudnjo džive. Pačal ane melača. Verujil sa ane knjige Allahese. Počinol po zekati. Počinol pi sadaka, pomošarol pi sadakasa. Zbegavisarol o harami, pa ako vi so perol ano harami, rodol so maj špet toba te ćerol ko Allah azze ve dželle. Grešisarda, ama iril pe ko Allah. E na, vallahi, binamaze ka ćera lese dovave muleso. Ma ćere muleso de dovave tu manđe, bre, subhanallah. E na, vallahi, ka čha lese, čhu lese vi dijamantora. Razumisaren, phralalen. O Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem paj nikljola so prago pe čheresko, ćerola jekh dovava. اللهم أعوذ بك أن أضل، أو أضل، أو أزل، أو أزل، أو أظلم، أو أظلم، يجهل، يجهل عليهم. Allah, arakh ma te ni avav hasardo. Thaj te ni avav sebepo te hasarav khanika mo sebepo. Arakh ma, Allah, kataro zulumi manušengo te ni ćeren manđe zulumi. Thaj arakh ma, Allah, te ni ćera me nepravda, znači zulum, nepravda. Te ni ćera me nepravda khanikasi. Arakh ma, Allah, kataro džahiluko e narodosko, thaj arakh ma, Allah, katar mo džahiluko. Allahu ekber. Allahu ekber. Po kaj drom, so phralni dola ano live. Naj amen više volja te sikava e Romen. Jasno i kratko. Naj amen više goja volja. اللهم أفرغ صبري جميل وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين وأنت الله مولانا في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. Phenela o Allah azze ve dželle: ومن صلح. Lengo poreklo, znači len džehanume save si salihinora, kaj falin pe ano namazi, ćeren ibadet Allahesko, pa mijanuma ni falil pe, mijanuma ni postil, mijanuma ni ćerel ibadet Allahese, mijanuma naj vernika, ćer manđe halali, muk la the dža ro čaver. Muk la hem dža ro čaver. Sose? Naj dozvolimo vernikose, ja vernikaće te živil kafirinesa ano ćher. Naj laće dozvolimo. Nase vernikose te lol jekh hanuma ano ćher kafirinka. Sose kafirinka thaj vernika si bari razlika. So značil kafirinka thaj vernika? I vernika kana grešisarol, perol o bardako. O, subhanallah. Perol o bardako, subhanallah. A i kafirinka, perol o bardak, hljav, ćerav, katar hljol, katar mutrol, estagfirullah ve etubu alejna, kafirski, džahilski džuvliđe, o Allah azze ve dželle te araćhol amen. Musibeti, taksira, so šaj te pojavil pe manušesa ano ćher. Hanumo, ka dža me te araćhen tumen, pazin tumen, te ni arakha, te arakha amen, avral si beljaja, vallahi. Kana iril pe ano ćher i beljaja lesko ćher. Kafirka. Naj la imani. Ama te vaćara posle specijalno katar gola kaj si kafira. Muk tu, gola ma te vaćara, gola si sa bosora, mafijašora, gengsterora, sa ni džanav so, araćhen manđe tumen, inšallah, bine, so naj kaj naj amaro rom. Sa presednikora, vom si sa, subhanallah, a nje godži. Sa. Samo između amende si retko si strujadžija, kasapo, retko araćhe kaj advokati, retko araćhe kaj doktori, kaj bolnica Romenđe te sastaren o ilo, te sastaren e va, retko, retko, kaj amende, retko araćhe gola buća. Amende sa gangstera, mafijaša, sa ka araćhe, katar vrti tu desno, levo, sa mafijaša. Advokatora te rešin kaj problemi narodosko, zori, zori, vallahi. Šaj te rešin kaj problemi o phral si duj manuša so han pe maškar pes. Naj problemi, hajde ka arakha jekh phral živil ani Filiponja, gothar, katar bešol o Dede Mrazi, gothar, ka arakha li tuće, inšallah, bol si phral plešnatari, inšallah, bijan šaj te rešil e problemara amare va. Akharen, inšallah, naj problemi lovenđe, ka arakha, ka počina lese. Razumisarden ma tumen, phralalen? Džahil. A rodol piro hako. Znači, amaro narodo na khade vi e meljačen. Pire godžasa na khade vi e meljačen. Kaj o meljači phenda: ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم, ja Rabbi Allah. Kogod si lendar, ja Rabbi Allah, verniko, kaj ćerol po ibadeti, poštujil o dini, postisarol, znači salih, si le buća lačhe. E akana o ibadeti manušesko nalazil pe ani duj buća. Trin buća ka čha. Sa, ibadeti čhibako, ibadeti ilesko, ibadeti ane buća. Čhibasa. Subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, bismillah kana pije, dovava te ćere, sa čhibasa. Ibadeti i lesko. Te pača ano Allah, amanu billahi wal melaiketi wa kutubihi wa rasulihi. Wa amanu jevmel kijame, wa amanu bil kader wa hajri wa šerri min Allah. Te pača ano Allah, te pača lese melača, te verujan e pejgambera, te verujan lese knjige so bičhalda Allah azze ve dželle, te verujan o sudnjo džive, te verujan o kaderi Allahesko, sar hajri, sar šerri avol će kataro Allah azze ve dželle. I lesko ibadeti. Ibadeti ane delora, o namaz, i sadaka, o zekat, te posti o čhone Ramazanosko, te vaćare lačhipe, te ćere džungalipe, te crde tu kataro džungalipe, znači, gothe si ibadeto ane delora. Sali, si jekh robo so ćerol lačhe buća Allahese. Pa ako so vi grešilo? So značil grešisarol? Grešisarol zbog neki stvari so ni džanol. Ja grešisarol so, na primer, nalazil pe an kaj društvo melalo, pogano, so čhol le te grešil vi vov. Inneke entel azizul hakim. Tu san Allah el Hakim. So značil el Hakim, phralalen? Te objasnisarol tumenđe o phral el Hakim. Hej, ja Rabbi Allah, vallahi, me ni džanav, inšallah, hajrese. Samo ka šunen e phrale, inšallah. El Hakim, bismillah, ve salatu ve selam ala Resulillah sallallahu alejhi ve sellem. Znači, sar o Allah si le o znanje katar sa e buća, thaj džanol vi o tajnost andar o stvorenje piro te aračhol o znanje sose stvorisali goja bući. Vov džanol pire znanjesa. El Hakim značil o Allah džanol katar piro stvorenje sa e buća, sar javno, sar tajno, ta džanol vi ako o Allah ni mučol le varsave buća te čhol, džanol sose. Kaja si hurmala? Cikni. O Allah mukla la pi phuv te avol. Savo hajri si akana katar kaja hurmala? Si la vitamina B, akhardo vitamina B, znači sa gola vitamine B, znači B12, B, na primer, gofar energy drink so manuš pijol, ov šaj te hal, čerola će si la fosforo, znači fosforo si so trubul e kokalenđe, trubul e trupose, znači si la razne vrste vitamina andre so trubul e gođaće, trupose, sastimase. Kaja hurma. E akana. O Allah stvorisarda jekh drom i hurmala. Ama o Allah dja o bereket, thaj phenda o bereketlika, so znači bereket? Na te avol barvali, šun hurmo. Oda te ara te ave king, milionerka. Te avol tu pala te love, thaj savo ma ćerdo amenđe čalomčika. E, šun dova te hurmo. Arati te beše. Se amare Roma sa kingora si. Šun akana tuj, phrale. Kaja hurma, voj vredil maj but, thaj ćerol maj hajri averenđe. Thaj dži ano sudnjo džive nikad ni ka čhadol lako hajri. Sar akana manuš. Kapro. Hala, o manuš hala. Thaj kana halala, o Allah džanol savo si lako bereket, kana phendala će. Dja an late, te ni dikhan tu an late so sasa, na. Znači, mukla an late jekh aver sembo. Katar kava sembo uštol o seljako sabale rano, honol ani phuv, čhol ani phuv kav sembo, vodil cara bašćavasa o pajgo, te thaj iklol jekh aver bagremi, so ikalol aver 100 hurme. Aver 100 kala iklen po bagremi. Thaj kava hajri ka džal dži ano sudnjo džive hurmako. Inneke entel azizul hakim. Tu, Allah, džane ko između lengo dad, lenđe hanume, lengo poreklo, sesa gola kaj si zadovolime tusa, a tu san zadovolimo lenca. Razmisanden ma, mongre kamle phrala ano din Allahesko. Ko si zadovolime tusa, thaj ako tu san zadovolimo lenca. Te iri amen akana ano hadisi katar i Aiša radijallahu anha so prenosil ano Rijadu Salihin, kaj svako manuš kan ka merol, leste avol pučlo kaj te lese pitanjora, lesko iskušenje ka avol ano limori. Save pitanjora? Ko si čo Rab, men Rab, men dini, thaj ko si čo pejgamberi. Ko si čo Allah, ko si čo, amen vaćardem Allah, ama svako Allah nika vaćarol. Savo si čo dol, savi si će religija, savo si čo pejgamberi. Mo Allah, Allah. Si manuša džahilora, vi o džahili džanol ko si o Allah. So značil? Zavisi o harami lesko so ćerda pe kaja dunja, a ka čik vov, ese olakšil lese o Allah lesi čhib te vaćarol. O maj baro haramdžije este phenol, na kaštil nas te vaćarol Allah. Maj cara si lese haramora, maj cara iskušenje pojavil pe lesi. O Allah. Phenol Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, jekh glas upral phenol lese tačno vaćarda. Nastavin, ako sasa verniko. Salihin. Men salaha min abaihim. Lenđe dada ko sesa salihinora. Ta pale phenol, ve ezvadžihim. Ve zurrijatihim. Lenđe dada, lenđe hanume, lengo poreklo. Ko sesa lačhe, ja Rabbi Allah. Okrenito prema lende lačhe, ja Rab, oprostisal lenđe. Lengo dad sasa verniko salihin, rob Allahesko, falila pe pandž vakti namaz, ćerola ibadeti, ćerola pese hajri samo ano dini e Allahesko. Katar leste bijandili lesi čhej. Ve ezvadžihim. Goja čhej o dad dija la kultura, karakteri islamsko, morali, sikadala te ćerol ibadeti, sikadala o dini Allahesko. E akana kaja čhej ćerdili, kanikasi hanuma, kana džili ango čher voj, sa gova so sikadala o dad, ćerdan po čher. Dija la o Allah azze ve dželle ve zurrijatihim, lako poreklo. Katar o muž thaj džuvli ni bijandon bakre. Bijandon bebora, so roven, ćeren, va, va, te len thud, razumisare ma. E akana mungre kamle phrala, ćeren ma džalali, se Roma, sa mora po kedrom vi agjaar te objasnisara. E akana. Katar lenđe čhave, katar goja hanuma bijandile poreklo. Čhavore, aver čheja, aver čhave, so kaj lile i dači kultura. Sičile te falin pe, sičile te ćeren ibadeti, ki sle čhave vernikora, salihinora, so ićaren i tradicija e phurenđi, ano dini, ano imani, ano ibadeti Allahesko subhanehu ve teala. Kaj sesa salihinora, robora, ano tevhidi thaj ani sunne Resule sallallahu alejhi ve sellem. Ve zurrijatihim, inneke entel hakimul alim. Ja Allah, istina tu džane kana stvori jekh bući, savo hajr šaj te iklol latar. Istina tu džane, ja Rabbi, kaj katar će robora pi phuv, samo tu džane ko si hajri, ko si šer. Katar o verniko iklol o neverniko. Inneke entel hakimul alim. O Allah džanol sose. Iskušenje. O dad falil pe, ćerol ibadet, o čhavo kafiri. O čhavo ni falil pe, ni ćerol ibadet, dadesa čhudol čhib, rumul pe dadesko dini, lesko imani, iskušenje. Ve kulli adžali min kada, svako edželi manušese, ani lesko kaderi. Si dad neverniko, ni falil pe, ni ćerol ibadeti, akušol Allahe, marol pe Allahe, subhanahu ve teala, ama katar lesko poreklo tljol jekh verniko. Thaj ćarol pe pa Allahesko drom. O Allah džanol pire robonenca so te ćerol. Inneke entel hakimul alim. Ja Allah, istina tu će robonen sa ančo rahmeti učharen. Ama tu džane maj lačhe, kase trubul određimo rahmeti, a kase ni trubul po rahmeti te dol pe. E atere, e melača nastavin: Ve kihimus sejjiati, ve men teki sejjiati, jevmeidhin fekad rahimehu, ve zalike huvel fevzul azim. Ja Rabbi Allah, arakh len katar e sejjiati. Šunen akana tumen phralalen, kana phenda tumenđe o phral o verniko šaj te grešil. Znači, sejjiati si greške. Vaćarol, ja ćerda bući, odma osetil pe ko Allah azze ve dželle, odma okrenil pe, rodol istigfari. Perol manuš akušol tut. Ni trubul te preteril lesa. Te crde tut. Men tabe, men tabe, znači okrenil pe kataro džahiluko. Iril pe ko Allah, ani teuba. Sose? Sar vaćarol Allah azze ve dželle, e melača phenol lenđe, golako ka arakh len katar e džungale akcije. Džungale buća. Zinjaluko, fitne, iskušenje. Arakh len, ja Rabbi Allah. E melača ćeren arakh len. Blago golese ko ka zadovoljil ćero rahmeti. Ćeren ma džalali, phralalen. Sose melača phende blago golese ko ka zadovoljil ćero rahmeti? Sose phende melača blago golese ko ka zadovoljil, me romane ćerav lafi. Sose phende ko ka zadovoljil? Gramatični so značil ko ka zadovoljil? Ko ka ovel sposobno te zadovoljil o rahmeti ćiro, ja Rab. Sposobnost. Kaj si sposobno te zadovoljil o rahmeti ćiro. Ćerol ćo ibadeti, poštujil tu, ja Rabbi Allah. Thaj ćerol so phene lese. Znači, atere huljol i sakina. Sakina značil tuće o smirenost Allahesi. O Allah si smirimo tusa, naj holjarniko više. Ma kana o robo huljol o smirenje, sa ćo rahmeti Allahesko, atere o Allah azze ve dželle phenol: "Ve zalike huvel fevzul azim." Istina, von estaven gola kaj ka ispunin pe, kaj ka ispunisaren, kaj, sar te vaćarol pe, kaj ka olakšil pe lenđe sa, znači ka ispunisaren po životo. So značil? Von sesa lačhe pi dunjaja, nakhle dunjaja, von isto ispuisaren. Znači, ano limori, ni ka pučol len but o Allah, ka ovel lenđe stanico so ka načhen ano ahireti, ka ovel lenđe hem maj lako. Phenol Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: Dok o rob Allahesko ćerol lačhipe, vov si ano društvo e melačenca. Kana o rob Allahesko cordol pe katar, ćerol džungale buća, e melača crden pe lesta thaj den le jarman. E akana iri amen ano ajeti 10-to kaj phenol: "Innellezine keferu juneddaune le mektullahi ekberu min mektikum enfusekum iz tuddaune ilel imani fetekfurun." Atere o Allah azze ve dželle, atere ka dol pe vika te ka phenol pe: Jarman e Allahese te avol pe gola, kaj između lende, but katar lende, jarman e Allahenđe te avol pe gola, kaj između lende, but katar lende, kana kharola pe ano imani, te ćeren la, te verujin ano Allah, te verujil pe ano dini, ano islam, ano kova, von ni manđena, crdena pe. Inšallah bi nijaj tumačisada la čopral. Znači, illa l-imani fa takfurun. Fa takfurun, znači, zbegavin kataro dini, zbegavin kataro imani. Znači, keljam te vaćara, o džahiluko e manušenđe isi but opasno. Čak nasta više, ke vaćardem, o manuš este grešila ani dunjaja, ama ni ka džanol sose. A me vaćardem, o Allah azze ve dželle mukla meljača te bi aven svedokora protiv o manuš. E athere sar phenela među Allah azze ve dželle: Kalu Rabbena amatena athnetejni ve ahjejtena athnetejni fatarafna bi zunubina. Fahal ila l-huruđi min sabil. Fatarafna značil će o lafi akana posetisajlam ani amare greške. Džanen gova manuš, na primer, ke raspravil pe tumenca. Taj phenol, na, tu kame manđe šol. Tu phenel lese, na bre, amalo, tu djam ma eftavaleš. Na, tu kame manđe šol. Taj raspravil pe. E athere dok ni dičhol o dokaza, athere phenol, vaćer manđe alali, akana osetima kaj djem ma tu 70 evro. Znači, fatarafna značil ka posetil pe. Ka avol lese ani gođi kaj sa sa agja. Znači, akharol pano din, akharol pano iman, te ćeren lačhe buća, te ćeren, vo ni interesil pe lese. E posle ka avol o džive ka phenol, va, tačno, tačno, sa tačno, kaj amen trubijama te ćera sa agja, ama ni ćerdam, se a džive naj amen šansa amen te spasija amen katar e Allahesi kazna. Sose, ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فحكمه لله علي كبير، علي كبير. Sose kana o Allah azze ve dželle akharola len te svedočina pire životosa kaj o Allah si jekh, te akharola pe kaj o Allah, te ćeren ibadet Allahese, između lende von najsalen džandipe, nepoznaipe, ni džanena sa e buća sar trubula pe, zbegavina sa, ta plus kana akharola pe lenđe te ponašin pe, te ni ćeren širk Allahese, von so ćerena, kana, وإذا دعي الله وحده, kana akharol pe te obožin jedino Allah azze ve dželle, كفرتم. Ne, ni, كفرتم znači zbegavin, ni veruin, ni manđen, ni prihvatin. E athere, فحكمه لله علي كبير. E athere džan tumenđe kaj sa o suđenje pripadila Allahese. Kate iri amen ano ajeti ke phendem tumenđe anglal, e meljača ćeren dova kase phenen, من صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Kogod ka avol katar lengo dad, me objasnisadem tumenđe, inšallah, bi nek so značil salihin, sa gola buća. E akana e meljača phenen, tu džane Allah majlačhe kase pripadil, a o Allah azze ve dželle phenol, kogod ka bistrol, džan tumenđe kaj o suđenje pripadila Allahese. فحكمه لله علي كبير. Vov si o baro, so jedino lese pripadilo suđenje. Tu nikad andar čumuj ni ismi te phene dženetesko si kava manuš. Nikad. Ako ćerol lačhe buća, džanele kaj pindžarele falila pe, ćerol ibadeti, poštujela Allah azze ve dželle, znači dikhlani len čo životo, athere phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kogod ka svedočil ječe manušese, pale lesi deka, trin manuša, kaj vov sa sar roba Allahesko, te ćeren lafi lačhe lestar, o Allah Azze ve Dželle te mučol po rahmeti pe leste, znači o Allah Azze ve Dželle ka phenol: Dičhen sar o narodo ćerol lafi lestar, znači ov si mo robo, oven zadovoljno, oven o phuv, o havaja, o tumen celo stvorenje, aven zadovoljno me robosa. Kaj me oprostiv lese, me sem rahmetdžija. A teri jekh sahabi ridvani ale phenol: Ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ako duj manuša svedočin lese kaj sas robo Allahesko, pa phenda vi ako duj svedočin, o Allah ka vol zadovoljno lesa. Ka čhol le ano dženeti. Ako jekh manuš si, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaj svedočil lese, phenda pa vi ako si jekh kaj svedočil lese kaj si robo Allahesko, o hatri golesko Allah Azze ve Dželle ka čhol le ano dženeti. Razumisaden ma, mure kamle phrala? E, akana iri amen ano pitanje. Dali si dozvolimo manuš, hodža, kaj džal, na primer, te falil pe jekh dženaza, te pučol dali gova robo falila po namaz? Odgovor. Ni smilo hodža, prema i kultura, karakteri, o morali hodžasko te pučol pe dali falil po namaz. Ko akharda tut, tu san akhardo te fali dženaza, te završi će buči, iri tut tuće ćhere. Dali sasa verniko, dali sasa neverniko, goja si buči između Allah thaj leste. Razumisarden ma, mungre kamle phrala ano din Allahesko? Sose te džal o hodža, koli mori te phenol: Na, phralalen, kava si kafiri, ni sme da, iklol problemi. Problemi iklol. Kas si le ćefi ta šunol koni kaj lesko dad ka phabol ani jag? Kas si le ćefi jekh dive ta šunol i hanuma kaj ka phabol ani jag? Ama, amen, me naj sem pi dženaza. Me sem andar mo ćher tu ćerav lafi tumenca. Dokazencar, tu phenol tumenđe o phral, araćhen tumen. Sose, prenosil pe hadisi kaj o Uthman ibn Affan, tuj bešol angle jekh limori, tuj dičhol o grobo, nisarda te rovol. A there pučle le: Ja Uthman, sose rove? A šundem o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, posetisajlem ke jekh muhabet so phenda: Prvi stanica so manuš mora te načhol kale dunjaluko si o limori. Ako nakhla gova ispit ano limori, sa so ka avol lese ka avol maj lačhe. Ako ni nakhla gova ispit, teško lese. Zamisli sar phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ano limori manuš ka avol iskušimo, kaznimo, ka avol le razne iskušenje, znači, na primer, ni falila pe pandž vakti namaz, pandž droma ano džive sapa aven te han le. Svako određimo vreme ano namaz. Kamla borči khanikase, e meljača kaznil le. Phanljol i phuv, phandel, dok ni phađol e rebrora lese. Stegnil pe agači ko limori dok ni phađol sa e kokala lese. Aver pitanje. Phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, pojavil pe jekh meljači kaj ni dičhol, ni ašunol čokanosa gačik but, kaj te uštol gole čokanosa te čalavol pe planina, ka phađol sa e planina, ka ćerol le prašina. Ama o Allah azze ve dželle lese ćerda le agačik lokho, kaj te bi e manuša, kaj si pi phuv, sa zajedno, thaj džinora te čhon pe te vazden gova čikiči, na ka štin te vazden le, a lese o Allah azze ve dželle gole meljačese ćerda lese lokho, sar kana vazdol jekh obično kaš. Thaj ćerda lese o Allah azze ve dželle te dol le gole manuše po šoro rači džive. Sabale thaj aškamos aven kaznime ano limori. E akana mungre kamle phrala ano din Allahesko. Znači, kala vrste si manušesko iskušenje. Zamisli sar e manuš ano limori tuj patil sa kala buča. E a there o Allah azze ve dželle phenol: Ušten, se avilo sudnjo džive te pučav tumen. E a there o manuš kan ka šunol gova lafi, este phenol: Ah, teško manđe. Maj lačhe sasa manđi kazna ano limori, se akana so ka šćarol manglo Allah. Razmisalden ma, phralalen. O sudnjo džive si jekh buči kaj manuš na ka šti te zamislil katar goja rači thaj gova džive. Sar phenol: فهل إلا خروج من سبيل. Naj amen adžive šans amen te arakha jekh izlaz, te bi našasa. Mungre kamle phrala ano din Allahesko. O Allah azze ve dželle phenol amenđe: يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Raspravin pe ani istina so amen bičhaldam, pa vi ako ani džanen kaj, pa vi ako meripe si lenđe jasno. So značila kana ka vaćol tumenđe upral kava ajeti? Sura Al-Anfal, ajeti 6. Manuša sumnjin ano Kur'an. Sumnjin ani praksa katar e pejgambera. Sumnjin ani lende. A šune tu, čuj tu, lol tu lindra. Sove. Najče interesantno. A Allah azze ve dželle phenol: يسحقون إلى الموت وهم ينظرون. So značilo? O Kur'ano, thaj e pejgambera, so amen bičhaldam tumenđe, von si jasno sar kana o meripe kaj ka dišen le. Znači, naj sumljiva. Tu našti te sumlji katar o meripe so ka avol tuće. Sa kava muhabeti amen so ćerdam, si budućnost so ka desil pe manušese. Znači, o Allah phenol tumenđe, araćhen tumen. Kava so amen ka vaćara tumenđe so desil pe anglo Allah, esta avol budućnost. Znači, suđenje, ahireti, meripe, razne fitne so ka iskušil o manuš. Znači, kava si sa budućnost. E akana manuše so spasile? O znanje. Phenol o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ko sićol piro dini, thaj rodol o znanje, o Allah azze ve dželle olakšil lese i uputa za džennet. Dali si farzi te sićija o znanje? Svako muslimanose si farzi kaj si le kapaciteti te razumil, thaj te raspravil pe, te ćerol vastenca pungreca te raspravil pe, si lese farzi te sićol piro dini, piro imani. Te mangla o dženneti. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. Sura Al-Bekara, ajeti 91, ko Allah azze ve dželle phenol. Kana kharol pe narodo te phenol pe lenđe, paćan angova so Allah azze ve dželle huljarda, von phenen amen ni paćan angova sose o Allah azze ve dželle ni mangla te huljarol, nas te bijesnisarol amenđe kanči katar gova so hulilo. Amen paća angova so hulilo pe amende. E akana phralalen, šunen tumare phrale. Svakone si le lesko dini, lesko imani. Sar sićilo, gova čhola ani praksa. Kana kharol pe ano Kur'ano thaj ani sunna, o manuš pojavil pe lese sumnja. Pa ašta bre, kava našti avol maj džanlo sem mo babo. Mo babo sasa le mendreska ani ma te vaćarav. Znači, so si ka da tuće o babo, te dža te spijenca ko limori, te dža te spijenca te nakhava manuše, te dža te spijenca te ćera madžije, te dža te ćera fitne narodose, kana uladol o rom te romni te mudardon o narodo maškar peste, kana kušol makhoni te dave manuše bokse, te si ka da mo babo ke sam baro poreklo, bari familija, baro kova, bravo, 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 mašallah. Znači, svakone si le lesi tradicija, lesi praksa, lesko uzanca. Sar phenol italijano, lesko kostume, lesi tradicija. Ja tero Allah azze ve dželle phenol, von si gola kana amen huljardam lenđe, znači amen dijam tumen buća so trubul te ćeren. Amen vaćardam tumenđe buća so trubul te ćeren. Nisi min tumen te ćeren aver buća. Kate o Allah azze ve dželle phenol: وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله. Verujin angova so dija tumen o Allah. Von phenon: نؤمن بما أنزل علينا, amen veruja angova so si amari tradicija, ni veruja angova so Allah azze ve dželle vaćarol amenđe. ويكفروا بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. Von ćerdile nevernikora, pa vi kana džanen kaj si istina. So značil gova? Kana šunen kaj phrale, te džanen kaj vaćarol istina, von džanen an po ilo kaj lengo ilo phenol lenđe istina si so phenol o manuš. Naj len sumnjiva. Ama von phenen, maj lačhe ka ćera amenđe sar amen džana. E atere, kana kova vaćarola gja, kova vaćarola gja, kova vaćarola gja, gođi pi gođi, gođi, čak e khajna maškar peste razumin pe. Me jekh žive dikhljem jekh drom, e khajna maškar peste nisarde te raspravin pe, thaj uštilo čuranu pe jekh brego nisarda te akharol, znači kikiriki, e khajna sa smirisajle. Amare Roma? Nas jekh. Gođi pi gođi, tradicija, kulture, sve, dilo te njavilan, znači, gođaver san, fakulteti, škola, džaver sadan, dža maškar lende, ikle će dilo. Dilo ikle. Sose kana ćere lafi, mora te phene, ašta bre, ašta, ašta bre, aš bre, aš najagja, aš. Razumisaren ma, mugre kamle phrala, ano din Allahesko. O Allah azze ve dželle phenol: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Kogod tumendar ašunda amendar, znači ašunda o muhabeti, džanol te, kaj džanol kaj si istina, ko pačal, pese ćerda. Ko mangla te zbegavil kataro muhabeti amaro thaj istina amari, džan će ke pese ćerda. Ni ćeron khanikasi. E akana, mugre kamle phrala, ano din Allahesko. O džahiluko si opasno. Džahiluko pojavisajlo vi e sahabonenđe ridvanu alejhim. Sar akana. Pojavisajlo iskušenje ane razne vrste grupe muslimaja, 73 vrste grupe muslimaja. Jekh vrsta grupa muslimaja, znači, anda sa kala 72 pripadina ano dženemo sose, pogrešno verovanje, pogrešno prakse, pogrešno mišljenje. ولقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Manuša između lendar phenen pogrešno mislin kataro Allah. Džungale. Phenol amenđe o Allah azze ve dželle, sura Al Imran, 181, phenol: Između lende si gola kaj vaćaren, o Allah si čoro, amen sam barvale. A but amendar ka phenen, estagfirullah, na bre, estagfirullah. Me džanav, but amendar ka vaćaren, estagfirullah. Sar šaj saren o narodo te vaćaren agjaar bre, e Allahestara, vov si čoro, amen sam barvale. Pogrešno mišljenje kataro Allah. But manuša, o Allah azze ve dželle dolin lengo kaderi, von akušen e Allahe. Mukto so vaćaren e Allahestar kaj si čoro, akušen le, subhanallah. Mukto gova e Allahe. Najzadovoljno e Rasule sallallahu alejhi ve sellem, nisin te prasan le, nisin te akušen, nisin te uvredin, čak korkore pe ćeren pe kaj von si pejgambera. A šunen ma man, me džanav tumenđe majlačhe so si, ma šunen, o pejgamberi sasa jekh vreme, akana amen si amen aver vreme. Me džanav akana, me dikhav e Rasule sallallahu alejhi ve sellem ano suneti, bešov, šun baba, svako rači kan ka ušte, mora te čhov manđe jekh bardak o thud, te bi ćera amenđe lafi maškar amende, so džemato ka hasao, a šun, em čače, vallahi. Cara thuj thaj duj roja šićeri, ako inšallah, ako te ara savale, duj roja em šićeri. Tumen hasan tumenđe. Ama na amaro vreme si manuša kaj phenen e pejgamberesa Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, ćeren lafi. Allahu ekber, vallahi, subhanallah. Bravi, bravi, bravi. Bravisimo. Hasajle, mukto so hasajle, ano znanje than gola buća. Hasajle vi gođasa. وقالت اليهود يد الله مغلولة. Šunen, phralalen. Vaćaren, jahudijora, na primer, sura Al-Tauba, ajeti 30, vaćaren, e Allahese vas si phanle. So značil kava? E Allahesko vas si phanlo, o Allah si cicijaši. Znači, o prvi phende o Allah si čoro. Ko si kala? Gola manuša kaj korkore pe ande po nefsi te phene pese me sem kraljo, me loveca te ćerav so mangav. Pa te mangle vi ka počinav e Allahe. Allahu ekber, bravo, sose o Allah si potrebno će lovenđe. O dujto vrsta phende, o Allah azze ve dželle si cicijaši. Sose si cici jaš? An kaja kategorija manuša peren, svako čoro ka rovol pe katar pi sudbina kaj o Allah dja le čoripe. Taj phenel, bre, subhanallah, dikh o Allah so ćerda međe. Dikh, subhanallah, Allah azze ve dželle. Dikh savo sudbina bičhalda ma o Allah, mo čoripe thaj mo kova naj maharatluko. Razumisarden ma, mungre kamle phrala ano din Allahesko. Če na lari se perol caro telefoni. Znači, kaj ma džol te vaćerel tumen, o phral, si len pogrešno mišljenje. Ja, na primer, o Allah cici jaš, phenen, ko si kala? Kola kaj kana džanen i bolnica, alhamdulillah, čhej si, oh. Subhanallah, čhej si, na bre, o doktori phenda ma džuvuš, na, na, čhej si. Neka vol će prehaj će čhej. Sose o Allah man čhej dja, ma le dja le muš? Sose o Allah, sose ćer man džalali, ka khara le ano telefoni te manglen, ka pučha le. Rabbi, sose e filano djan le čheja, subhanallah, trubujan te barave sa le zikra, te de sa le muša, krašnikora, razumim, aver drom dik majla čin džala binje, razumim. Razumisarden ma, phralalen. Estagfirullah, Rabbi. Aver manuša phenen, وقال نصارى المسيح ابن الله. Phenen o Isa alejhi selam si o čhavo Allahesko. An kaja kategorija manuša, ko si gola, kaj phenen, ame same čhave Allahese. Dali ašunden tumen kure Roma so vaćaren pe mujesa? Dali ašunden tumen kure? Agačik veličanstveno si o poreklo amaro, kaj ćeren pe čak e Allahese čhave. Jekh vrsta Roma. Aver den veličanstveno stvorenje Allahesko ćeren le, a kava si but baro, subhanallah, vov si, subhanallah, znači, čhavo so značil, kaj si le isto sifatora sar kana Devlesi. Šaj vazdol e mule, šaj ćerol so manđol, šaj ćerol sa so ćerol o Allah, ćerol vi vo. I grmavina bašol, a kava si šeosko glaso. I phuv tresol, a ma ćeren lafi lese, šunol, vallahi. Estagfirullah. Razumisaren, phralalen, an savi tindžira sam tu čiro? An but buća opasne. Isi jekh aver vrsta, kategorija manuša hem maj opasne. Phenela o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: وخلق من ماء دافق. Kogod ka diče jekh manuš, amen stvorisardam katar jekh kam kasembo so ov čhudo. Ka ćeren ma džalali, inšallah, bijaj pe okova, znači, mora te razumil. So god tumen ka dičen jekh manuš kaj luvdil pe, kaj kova, o Allah azze ve dželle peravol le, phenol: O tu bre, tu san samo jekh ćefi će dadesko so angova momenti najsale televizija, thaj čhudla gova paj, thaj pojavisajlan tu. Ake so phenol insan. وخلق من ماء دافق. Vov si samo jekh kap kasembo so čhudla lesko dad anda peste. Thaj stvorisajlo vov. A tero Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol, pojavisajlo između lende jekh fitna, kaj o Allah azze ve dželle phenol: فلم تجدوا ماء. Vov si jekh kapka sembo. Znači, vaćardem tumenđe upral, خلق من ماء دافق, znači, vov si jekh kapka sembo so čhudla, o Allah azze ve dželle ano aver ajeti phenol: فلم تجدوا ماء. Ani sura El-Maida ajeti šovto, thaj ani sura El-Tarik ajeti šovto. Pojavisajli fitna između sahabi ridvanullahi alejhim, kaj munafikora dičhen te anen iskušenje muslimanosani ano dini, ano imani. Pojavisajlo kava manuš, o Abdullahi ibn Ubej ibn Salul. Ljuvdila pe narodose, poreklo, familije, porodice, između lende sesa e Ansarora thaj e Muhadžirora. Muhadžirora ćerdam lafi, phendem, ov si gola so napusade i Meka, kana e Kurejšora napadine, džiljan i Medina. E Ansarora si gola so bešle, znači sledbenikora so živisarde ani Meka. E akana von gola ko našle, Muhadžira si lenđe phral, o Allah azze ve dželle phenda: Kala si tumare phral so roden pomoć, podržin len ako sen verniko. Između lende ikislo jekh iskušenje so hale pe duj manuša maškar peste. E akana kava phenol: O Ansar, tumen savore ko si mi partija, tumen te ušten te bori amen. Kala Muhadžiro. Kala Muhadžirora si ka len amaro foro, ka traden amendar da amen čhara, kana kava Abdullah ibn Sulal iklol phenol: Va, mora te čhida amen, phenda, sose kala Muhadžirora si opasne, han amaro mangro, živin amencar, ke šem ćerdam len amaro phral, adžecar ka len amen, ka traden amen andar amare čhera. Dok o Allah azze ve dželle, o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, dok nikislo, thaj dičhol između lende ikisli jekh panika, te raspravin pe dok na avile ko maripe, a ther o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kana ikislo ačhile savore. Ačhile, thaj risajle prema Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, nervozno Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol: So si kava kaj tumen akharen tumen ani jekh džahilski karakteri? Ačhile savore. A ther o Resulullah sallallahu alejhi ve sellem phenol: Mučen gova, ma ćeren više agjaar. Mučen gova, bistren gova više. A ther phenol: Kogod ka dičhol te ponašil pe sar džahili, džan tumenđe kaj ov si pagano, paganski. Paganski značil kafiri. Razumisarden ma, phralalen? Kogod akušol, kogod ponašil pe sar kaj si jekh džahili, kaj sas ano džahiluk, thaj halja ačhili li so gova tradicija, araćhen tumen se ov si jekh kafirski ilo si le andre. Ilo lesko si halja melalo. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. O Allah dija len jekh ilo nasvalo, lengo ilo hedamaj si nasvalo. A ther ikislo između lende gova Abdullah ibn Selul, thaj vaćarol lenđe: Na amen este bori amen protiv leste, sar vaćarol o Allah azze ve dželle, između lende ikislo jekh thaj phenol: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. Phenol: Araćhen tumen, o phralalen, se ako amen ka iri amen ani Medina, tačno amen ni ka arakha više amaro gova so sas amen. So značil? Este čhuden amen andare čhera, andar amaro phuv, este napusti, sose von naj amare phral, von si gola so ćeren šerri amenđe. A ther dičhol Omar ibn Hattab radijallahu anhu, kaja si sura Al-Munafiq, ajet 8, znači, a ther dičhol o Omar ibn Hattab radijallahu anhu, thaj dičhol kaj iklol kava, thaj ćerol munafluko, phenol: O Ansar, amen sam agjaar, baro poreklo, baro kova, ma mučen le von te napadin amen. Ni dičhen te smirinen buća, ma dičhen te phabaren la. A ther irisajle savore ano džahilluko, so, ko si hem maj zuralo. Ote pobedil ko si hem maj zuralo. Praksa, kaj phenda Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, so si kava džahilluko kaj luvdin tumen maškar tumende. Kava si samo kafirski posla. E a ther so ćerdilo, a ther ćerdilo kaj Omar ibn Hattab radijallahu anhu dikhle ko si gova kaj phabaro kaj fitna. Ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, Abdullah ibn Selul. A ther Omar ibn Hattab radijallahu anhu phenol: Ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, muk ma, phenol, te kalav lese dan, lesi vilica te lav te pharavav lo, phenol. Na. Ma zadile, ja Omar. Sose, sose, ja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, sose, dičhe savi fitna ćerol. Ma zadile, ja Omar, se o narodo ka phenol: Dikh o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sar mudarol pe amalen. Ka uštol i fitna, ka phenol: O Muhammed mudarda pe amalen. Sose kava Abdullah ibn Selul vo prihvatisarda o islam, ćerdola muslimano, falila pe, džala ani džamija, a amalesko ilo sasa munafikosko. Halja džahili, ćerola fitne muslimanenđe, ćerola munafluke muslimanenđe, dičhola te čhola i mržnja između muslimaja, ćerola i muslimanen, napadila i muslimanen, znači si le džahilski munafikosko ilo. E a ther, kana šunda Omar ibn Hattab radijallahu anhu agjaar, phenda: Muk, ja Omar, ma te uštol o narodo te phenen: Dikh, te ćera lesko ćefi, te vazdol pe amende thaj te šunen o narodo kaj so ka vaćaren kandar mande, ka phenen o Muhamed marol pe amalen. A tero narodo ni ka duron mandar, phenda. Ćera lesko ćefi. Aj so trubul te ćera amen? Muk, phenda, ka bičhalol les o Allah rešenje lesi. A tere kava Abdullah ibn Selum džilo ke po narodo te phenol, e, ma naj lačhe kava meso, uštilo jekh verniko kata lesi familija, lese kačesko čhavo, uštilo, pelo anle, marde le. Thaj phende lese: nikad ma vaćar kataro islam, thaj kataro Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem džungale. Teljarde le. E, a tero Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem vaćarol, prenosilo Abu Davud, thaj Ibn Madža, a neka kataro Vazil bin Aska, kaj o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem vaćarda, vaćarda o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, o nacionalizam, znači, kaj phenen amen mileti, o mileti, znači, jekh nacionaliteti, narodosko, ko ljuvdil pe pire poreklose, ja fisose, ja dičhol te napadil e muslimanen, sose ke šem kaj si vo bitno, maj vredno, džan tumenđe kaj o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda: Ma podržin tumen između tumende te ćeren nepravda maškar tumende. Kogod tumendar dičhol te akharol tumen, so mislisare kataro nacionalizam, ja Rasulullah, so mislisare kataro poreklo so podržin pe maškar peste, phenda: Ma podržin tumen jekh ek avere te ćeren nepravda jekh ek averes. Znači, Ebu Davud, o Ibn Madža prenosila ano hadis, znači, kava. Prenosil o Šuraka ibn Malik el-Džuheni, kaj prenosil o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaj risajl thaj phenda: Između tumende, o maj lačho katar tumende si gova ko aračhol pe narodo katar e haramora. Allahu ekber. Prenosil o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem katar Suraka bin Malik el-Džuheni el-Mudlizija, kaj o šunde Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaj phenda: Između tumende, vaćarav tumenđe ko si hem maj lačho manuš. O maj lačho manuš si gova ko aračhol thaj zaštitil pire narodo katar o harami. Aračhol pire narodo. Prenosil o Abu Davud. Bileži Abu Davud o Suna, ano hadisi kataro Ejub bin Šuajl, znači, jekh sahabi, kaj o šejh Albani, rahmetullahi alejhi, prenosarda isto vi vo, znači, sa kala hadisora. O Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem prenosila jekh aver hadisi kataro Ebu Davud, također prenosila kataro Džubejr ibn Mutima, kaj Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda: Na između amende ni prihvatil katar mande jekh manuš kaj akharol e narodo ano nacionalizma. Znači, naj amendar, naj, ni prihvatil, naj, so znači naj amendar? Ni pripadil kataro umeti Muhammedesko sallallahu alejhi ve sellem, jekh manuš ko ljuvdil pe poreklose, ja pire nacijase, ja ljuvdil pe kaj si Rom, ja ljuvdil pe ko zna so si, ni pripadil kataro umeti Muhammedesko sallallahu alejhi ve sellem. Thaj nas ni pripadil između amende gova ko boril pe. Znači, naj, ko ljuvdil pe, thaj ko boril pe. Thaj naj između amende nas gova ko merol. Ko ljuvdil pe, ko boril pe, thaj ko merol. Razumisarden ma, mongre kamle phrala? Sode si opasno džahiluko e manušese pe kaja dunjaja. Bari fitna. Baro iskušenje. Ja tere, mongre kamle phrala ano din Allahesko, o Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem phenda, kanka o rob Allahesko istiklol anglo Allah azze ve dželle, o Allah azze ve dželle ka pučol le jekh buči. Ka završil pe sa o iskušenje, sa e pitanjora, sa, te anda o Allah azze ve dželle odluka dali te kaznil le, dali te čhol le ano dženeti, te pučol le jekh buči. O tu mo robo, dali tu ančojlo iskreno tu man kamlan ma? O ka phenol: Ja Rabbi Allah, sar te ni kamav tu? O mo robo, ako si verniko, neverniko, o Allah azze ve dželle ka phenel: O mo robo, dali tu iskreno tu man kamlan? Ja Rabbi Allah, sar te ni kamav tu? Pa te bi kamesa ma, tu ka ćeresa so me phenav či. Taj bi pokušisa te pašosa ani buča kaj me kamav, te bi me kamav tut. Šunen akana. Ko si amal mancar, si amal me amalencar. So značini? Ako me kamav gole manuše, kamol le vi mo amal. Sose? Sose zadovoljno sem. Ko kamol e pejgambere, kamol lesko suneti. A ko kamol o suneti e pejgamberesko sallallahu alejhi ve sellem, kamol le o Allah azze ve dželle. Ačhare phenol so Allah azze ve dželle, tu te bi avesa agjaar ka ćeresa so me phendem će. Na, ja Rabbi Allah. Te bi avesa agjaar, tu ka ćeresa me so vaćardem će ano Kur'ano, thaj sunna tramite prema amare pejgamber. E golesa akana džane džehenemo si jag. A e vernikose so phenol? O mo rob, zadovoljno sana sa manca. Thaj gova so me bičhaldem tumenđe. E golese adžive huli maškar me robora, thaj huli de tuće ano dženneti. Razumisanje, phralalen. Moliva Allah azze ve dželle, inšallah, te prihvatila amen, inšallah, te mučol po rahmeti, te magfira pe amen. Moliva Allah azze ve dželle te uputila amen ano din, ano imani, te muka svako džahilski, paganski karakteri. Moliva Allah azze ve dželle te dola amen jekh zurajpe ano din, ano imani. Moliva Allah azze ve dželle te čorela amen maškar e mu'minina, mutakina, vernikora, inšallah, bine. Tematike si but, phralalen, našti da o phral sa te završil, inšallah, bine, hajres, inšallah, bine, sose si delikatno, sar vaćarol, sar mora te razumil pe kala tematike, inšallah, bine. Moliva Allah azze ve dželle, inšallah, bine, te uputila amen ano din, ano imani, te čorela amen vernikora, mutakina, salihina. Moliva Allah azze ve dželle, inšallah, bine, te dola amen o dini, o imani, inšallah, bine, kaja dunja, thaj ano koja dunja, kaj te ikla anglo Allah azze ve dželle, lesko dženneti firdevsi, ja Rabbil alemin. Moliva Allah azze ve dželle, inšallah, bine, ilahi, te čhola amen tari piro rahmeti, ja Rabbil alemin, tari ladovina lese rahmetesa, lesko dženneti firdevs, barabar e pejgamberesa Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, sahabonenca ridvanu alejhi. Moliva Allah azze ve dželle te oprostila amenđe amare greške, so vaćardam, so ćerdam, sar javno, sar tajno. Moliva Allah azze ve dželle te čistola amaro ilo kataro džahiluko. Moliva Allah azze ve dželle te aračhola amen katari nepravda. Moliva Allah azze ve dželle te aračhola amen kataro kufun so si pe kaja dunja, ja Rabbil alemin, thaj fitna, ano kava iskušenje, ano kaja životo kale dunjalukosko, ja Rabbil alemin. Moliva Allah azze ve dželle te dola amen jekh lačhi završetak, ja Rabbil alemin, ano kaja dunja kaj te mera sar vernikora, muslimanora, ano din, ano tevhidi Allahesko subhanehu ve teala. Moliva Allah azze ve dželle te spasila amen tari kazna ano grobe, fitne grobose, tari džehenemos jag, ja Rabbil alemin. Moliva Allah azze ve dželle te uputila amare evladonen, amare porodicen, amare familija ano din, ano imani, ano tevhidi, ano sunna, ano Kur'an e Resulesko sallallahu alejhi ve sellem, thaj ano Kur'an Allahesko subhanehu ve teala, lesko lafi, lesko muhabeti, ano tevhidi, ja Rabbil alemin. Moliva Allah azze ve dželle, inšallah, bine, te čhol sa amare phralen ano din, ano imani, ano dženneti, ja Rabbil alemin. Moliva Allah azze ve dželle te oprostil svako vernikaće, vernikos, inšallah, lese greške, lese haramora, sar javno, sar tajno, ja Rabbil alemin. Moliva Allah azze ve dželle svako manuše so falil po ibadet, so čorol po ibadet, o Allah azze ve dželle te prihvatil lesko ibadet, te prihvatil lengo postibe, ja Rabbil alemin, te olakšil lenđe o Allah azze ve dželle o čhone Ramazanosko kaj te postin, te duravol o Allah azze ve dželle lendar o nasvalimata, sa e slaboća, te baravol o Allah azze ve dželle lengo imani, lengo dini, ja Rabbil alemin, te dol len o Allah azze ve dželle jekh zurajpe ani sunna Resulese sallallahu alejhi ve sellem, ano tevhidi, ja Rabbil alemin, ano verovanju, ja Rabbil alemin, svako phralesa ano din, ano imani so nalazi pe pi dunja, ja Rabbil alemin. Moliva Allah azze ve dželle te oprostil sa amare phralenđe, te duravol lendar iskušenje, te duravol lendar razne nasvalimata, razne fitna, ano kaja dunja, thaj ano koja dunja, ja Rabbil alemin. Moliva Allah azze ve dželle te aračhol tumare čhera, tumare čhavoren, tumare familija, ja Rabbil alemin, katari belja, o taksirat, o šerre, razne fitna, ano kaja dunja, thaj ano koja dunja. Te čhol tumen o Allah azze ve dželle barabar sa zajedno ano dženneti, tari lesko rahmet, tari lesi ladovina. Moliva Allah azze ve dželle te oprostil amare mulenđe so džane, so ni džanena. Prenosil pe, kaj pučle jekh odgovor e ulema, phenen, e mule so mule ano džahiluko, o Allah azze ve dželle zbog lengo iskušenje, so nakhle o Allah azze ve dželle oprostil lenđe, thaj našti te vaćara kaj si ano džehennem. O Allah džanol majlačhe. E akana, phralalen, sa e purane so mule, kataro 1090, dži 80-caro muslimanluko te šundol, dok ni phari lufta ani Bosna. Znači, 1097, 1099, znači, gola periodo ni 80-caro narodo te interesil pe za islam, sose mudardo ni musliman, znači, irisajle cara but o narodo ani Balkani ano islam. A sa gova narodo sose sanglal, ni džanena ano islam, so sikavola ani o narodo, čhona sa ani praksa, sose dovoljno sasa lenđe lengo iskušenje te bi o Allah azze ve dželle prostil lenđe. Savo iskušenje, fašisti, nazistora, razne buča so desisajle sanglal goda. E golese amare phurenđe šaj ćera dova, inšallah, o Allah azze ve dželle te oprostil lenđe, ja Rabbil alemin. Lenđe greške te čhol len o Allah azze ve dželle dženneti se ni džanen. A kala kana kava vreme. Žao sin manđe, ama mora te vaćaren korkore tumenđe. Zoti laš noš. Sose akana si tumen internetora, si tumen razne dersora, razne muhabetora, ama palem nastavin, znači ako nastavin palem, vaćaren tumenđe korkore tumenđe, dičhen tumen ano ogledala, thaj jekh e kaverese ćeren tumenđe selami, phenan: Oh bre filan, zoti laš noš kaj ašundan o islam, thaj halja pe Allahesko drom, ni ćere sar phenol će o Allah. Zoti laš noš bidadži, zoti laš noš o neverdži, kova so san, znači, ćer će korkore tuće, dali si džol pe će muhabet, dali na, manđe ni interesil pe, o Allah azze ve dželle man ka pučol ma, dali vaćardan. Ni pučol ma o Allah azze ve dželle, sose boju vaćardan, o narodo tut ni pratil. اللهم أنا بلغت وأنت فاشهد. اللهم أنا بلغت وأنت فاشهد. اللهم أنا بلغت وأنت فاشهد. Allah, me vaćardem lenđe, a manđe svedoko između mande thaj lende, ja Rabbil alemin. A ko šaj te avol maj lošo svedoko osim tute? Oprostisar manđe me greške, javno, tajno, thaj sa e phralenđe so ćeren daveti, kaj pokušin pe te širin o islam između amari populacija. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Moliva Allah azze ve dželle svako manuš ko si nasvalo, Allah azze ve dželle te sastarol le, te dol le o Allah azze ve dželle sabr ani lesko iskušenje, te mučol o Allah azze ve dželle po rahmeti pe, te duravol le katare razni nasvalimata. Moliva Allah azze ve dželle, inšallah, ko si čoro, Allah azze ve dželle te pravarol le, te dol le lesko rizk katar vov ni nadil pe. Jedino ako džangla so značil kaja dova. Moliva Allah azze ve dželle te olakšil amenđe, sa amenđe o phralalen, kaj te iri amen ko amaro Gospodari zadovoljno tari lesko rahmeti. Ćeren manđe halali, ko uvredisajlo, o Allah azze ve dželle inšallah te mučol po rahmeti pe leste, te uputil le, ko najzadovoljno amare muhabetesa phralalen, džan gothe ano profil, ikljon kataro amalipe, thaj nastavin pe tumaro drom. Svako si pese, o Allah azze ve dželle ni čhol o zori kanikase, o Allah azze ve dželle vaćarol amenđe ično vi ano Kurano: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ko manđol te pačal, bujrum, ko ni manđol te pačal, šaj nastavil pe po šoro te ćerol so manđol. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Lačho tumaro džive phralalen, ćeren halali tumare phralese. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sa amare phralenđe, inšallah, bine ka ulaven te bi dičhen sa o phral so ni avile amenca. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.